Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tumu ga ngenatai kediri pagi tu ngambi ke bisi kena kita beperindang lebuh maya ke nadai pengawa pia deka aku nya kebuah aku kira bisi peluang meto nya nyu ulih ngenatai kediri numu tu deh. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita endang udah disedia ke ba channel tu nyadi aku. Terus ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 cherita tu dileka ka aku naka getah baru udah nikau ke tubuh orang ke ka ngerak sida ke jaga kuta. Siku aja ke angkat kemi ne tadi. Meda munyi ke tinduk sida ke jaga kuta dedinga iya nemu enda ga getah tu nyaut ngaga diri baka orang ke tinduk deh saut iya. Tang nurun mih kiya ka ngerak sida ke jaga kuta kenu ko ati iya. Tang datai dia tenda jugau aki kita getah tu suba deh. Nama deh. Lalu pengka ke ngagai endur sida ke jaga kuta nya. Lalu nyeram dilah pumpung nya. Kenu ko nya. Pumpung nya pala nya lalu tikau ke keluar kin. Pia mega bangkai nya tikau keluar. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya iya empai ka niki ke rumah kenu ko agi tumu amat hari nya tadi. Leka kitai dulu getah iya ke agi nganti udah ke bedengah nyampau diri udah dengah getah nya. Orang ke nyuluh dua iko, orang ke jaga kuta nya siko. Kenu ko udah temu laban getah. Nyadi leka ke dia kitai nyu ngenang sempun matu enggau gisang. Nyadi sida tiga tu kenu ko laban ke kira malu meh enti tak ngelak ke getah kediri aja belaban enggau orang da rumah din. Laban sida tiga sida empat tu sama jadi enggau indu iya ke ba rumah niang tedung nya deh. Sama ja indu rumah nya bini sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Enti sida enda nulung malu. Mansang aja meh sida tiga iya. Nyadi laban ke datai ba pala iya ke dengkah ke getah din tadi. Sida lalu tekenyit lalu mayung. Aa nya ke rengka. Sida tiga tu mayung enda menuku. Tekenyit nya deh. Nyadi maya sida ke mayung orang ke nerumah din laban ke nyudah semak. Angka ninga panyung sida iya. Dia meh utai ke derumah din nyau udah bekedanya. Kenu ko sebelah ruai. Ninga utai nya bekedanya getah enda jugau getah. Iya pen lalu ngipa ba endur ke jaga kuta nya. Kenu ko nya utai malam nya. Taja pe nya empai entu bangat jauh malam tang pa nama iya udah malam nadai entu dep peda enti nadai api. Nyadi orang ke ari rumah ke begau tadi ninga panjung sida tiga lalu mansang ke tanju kenu ko merening orang. Nyadi dikira sida serumah nya nya. Panjung sida ke jaga kuta nya utai ke dikira sida serumah. Tang ke bendar iya nya panjung sempun matu enggau gisang. Nyadi entua ne tak nurun meh sida ka ngesah. Laban sida ke mayuh nadai da peda deh reti nya sebelah tanah dia meh kada enda belaban enggau musuh dia pia deka tak nurun meh sida iya. Iya meh datai ba tanah kenu ko cherita lalu besambal ke getah dia sida nya. Bisi ke menua tiga iko iya ke enda nemu kumbai iya bala sida ke jaga kuta de nyau udah belaban enggau musuh de luar. Tang ke bendar iya getah iya ke ba kuta nya tadi. Sida lalu besatup enggau getah kedua tiga iko. Nadai berasai meh sida nya laban getah. Laban sida agi saru. Nyau kepuas nurun ke 4-5 iko nya baru nemu orang ke udah tama kia nya munsuh udah tama kuta ukai bala sida serumah. No. Nama deh sida iya lalu belaban dia. Leka ke dulu ga sida ke besatup enggau getah dia. Kitai nyu ngenang sempun matu enggau gisang. Nyadi kenu ku cherita ninga utai ke nyau bekestap ba mua kuta dia. Apu dia endo unggal getah tu deh udah belaban dia. Aram kitai tiga mantu mati getah tu lagi laban orang. Enti munsuh nya nyu balut ngelaban ne kia. Ni nemu. Enda alih orang ngena duko. Nyu ngena utai bukai lagi. Pia deka sida tiga iya. Sida tiga pan lalu mansang belanda kia. Laban ke endang sigi ngering diri ka bebunuh. Beterabai meh sida tiga nya. Kenu ko nya. Nyadi tama ne tetap belaban meh sida iya enggau orang ke mansang ngelaban getah. Mayuh enda nemu diri sida nya tadi. Laban peda sida te siku getah aja tadi. Sida lalu ka besaup getah tak bau bediding merusuk enggau belakang getah laban sangkuh enggau duku sida tang getah enda ulih. Kenu ko tenda berasai sida demal ke sida tiga nya ari belakang udah sida bala sida iya ke nurun ke baruh. Lancat diri ga. Ni ke ulih getah, ni ke ulih sida tiga nya. Nyadi sida ke ari rumah tadi laban sida enda meda munsuh nya mayuh. Kumbai sida getah siko nya aja deka enda nemu nama nya sida. Laban bala sida bisi mayuh diri udah nurun. Mayuh ke sipa-sipa sebelah tanju ngelila ke sekali meh orang ke ari baruh lalu niki ke atas. Getah deh ngerumpang jalai niki ke atas. Kenu ko nyo datai ba tanju gaga amat sida meda munsuh tak mimit mansang iya ga ke dulu niki tak getah. Nyadi empai entu nyungah getah ari pala tangga peda sida iya udah ngentum ke sangkuh tang laban getah ke lancat iya ke dipeda getah endang disilat iya, iya ke enda dipeda enda meh disilat tang meh taja pia enda disilat nadai medih iya utai ke baka nya deh enda nusah getah. Nyadi nama tedanyak getah kenu ko benung sida bebalut ngelaban getah dia sempun matu enggau gisang sama ga niki entudi ari belakang. Kenu ko nya, nyadi peluang sida tiga nya niki besai endar laban udah derumpang getah. Orang nyu bebalut ngelaban getah, sida tiga lalu niki nya meh bai nasib. Uji enti enda ibuh bebalut sida enggau getah din tadi. Bagi deh. Bisi sida sempun matu enggau gisang tu ulih sida iya. Tang meh laban bai nasib. Orang nyu malut getah. Sepi nya enda alah laban siku dua bela kia magang ka besaup ka neh. Nyadi bekeni ku ka alah utai enggai telih iya ga lancat. Nyadi sida iya pan nyu majak betelengkai. Ooh kenu ko cherita sida empat iya ke udah niki ke rumah bisi ke tujuh lapan iko iya ke ba tanju udah ngelaban sida iya enda ngira ke. De tanah tadi. Nyadi leka kitai ngenang sida tu ke belaban enggau orang ba rumah. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke enggau ngayau dasuh nganti ba langkau pemansuh. Nyadi kenu ku cherita sida iya tadi pan bisi ninga panjung sempun matu enggau gisang. Payung tekenyit nya tadi. Sida pen lalu belanda. Nitih Salah tu udah bebunuh sida Igat din dulu. Pia deh ko. Patut meh getah nya bangat tak nadai mulai kediri. Anang-anang Igat getah nya udah tangkap orang tadi. Aram kitai jampat agi ngesah sida sempun matu enggau gisang ke nitihka getah tadi. Nalah tangkap orang magang agi. Pia deh ku sida iya, sida perlu belanda. Kenu ko bekenya ga sida datai ba bangkai pala iya ke ditugong ke getah tadi. Tekenyit ga sida dia. Apuh. Sangka tau orang ngipa ditu. Udah mayuh tu betegaring. Pia deh ko. Terpajak sida iya. Nemu sida amat pama sida tiga tu. Pia deh ko. Bala sida ke enggau tadi orang ke ari Gat deh amat pama sida tiga tu peda pemayuh tu udah dengah sida tiga. Pia deh ko mansang sida ngagai mua kuta peda betegaring ga ba mua kuta. Sekali meh sida iya engkadah ke tanyu kin lalu niki sida nengah tangga. Nasib tangga enda dibuai orang. Datai ba ruai kenu ko datai ba tanyu ukai ba ruai nya sida meda nyu betegaring aja bangkai sebelah tanyu. Apu pama laban sida tiga tu tadi pia deh ka ni mah igat getah tu. Dini ne orang ngurung ne orang nangkap ne. Enti empai mati begi ke ulih repas ke legi. Pia deh ko sida eh tang enti udah pumpung orang pala nadai ko enggau meh. Bah kitai anang jegu-jegau nyaup sida tiga ke agi idup nya. Pia deh ko bala sida nyadi sida lalu nganjak kin. Kenu ko nya pia ga sida ke sebelah ruai enda nemu munsuh nya ke agi mayuh ari belakang. Kumbai sida iya sida empat tadi aja getah sempun matu enggau gisang eh nya deka pesaup sida iya. Tam sekali sida kena berasai entup kurang enggau sangkuh ari belakang. Pintar ke bala sida tu. Lalu enda ari siti endur sida pechah deh. Kenu ko nya baru sida iya tak belaban enggau orang ke ba rumah nya. Ooh nama deh pantap meh sida agi tumu amat enti baka kitai ke bisi jam baka diatu. Lebih kurang dalam maya sida ke nyup pantap bala mayuh tu pukul 10 pukul 11 pia bisi iya. Laban tumu getah nya ke datai kiya tadi. Kenu ko nya nyadi ta dekasak sida iya amat maya nya. Dinga orang ke rauh-rauh ba rumah nya dinga sida iya. Kenu ko cherita tang ngasuh bala sida ngansak bala sida iya mansang anang surut tan ke rumah pia deh ko. Siko nya kenu ko laban danjak sida getah tadi iya nyemayak surut ke enta iya jako rauh-rauh. Madah ngasuh orang nya anang rari laban amat tan ke rumah pia deh ko jako orang nya dinga tai iya nya lalu empai ngelaban kenu ko nyau ka setengah sida iya dia empai meh iya nya ngelaban orang tang meh iya enda badu rauh rauh nganjak bala iya enda tau surut laban aja musuh ka ngalah ke rumah kitai pia deh ko. Nyo enda. Enda lama udah nya, kenu ku cherita ari nya umas iya, maya nya, nya udah ga lalu-lalu tengah malam. Munsuh ke ba rumah nya nyau ga nadai entu mayuh. Tang utai ke nyelai depeda bala sida getah lebuh ke ngalah ke rumah nya. Orang tuai nadai depeda, anak biak nadai peda, orang kinu. Nadai da peda. Tak orang ke enggau bepantap aja bisi. Enda nemu kini tunga orang nya kenu ko nya nyadi nya mung utai ke delaban sida iya. Nyamai agi pekenya nadai masau duko de deh mantap utai ke sigi enda dapat. Lalu utai ke patut. Delaban aja. Nyo nyo lama nyo dini hari agi ga munsuh dia bedau. Nyadi tak enda berasai kenu ko cherita dia meh angka tuai rumah sida iya, iya ke rauh-rauh nya tadi. Lalu madah ngagai sida serumah dia, Tan ke rumah tan, anak rari. Aku ka padah ngagai. rumah anyi kin. Pia deh ko orang nya bejako ngagai bala sida ke benung bepantap tadi. Madah diri ka bepadah ngagai rumah anyi. Nyadi ninga tak munyi nyawa orang ke madah diri empu ka bepadah kin, apuh salah tu. Dinga kita tuai rumah usat. Tu rumah kitai. Madah buka padah enda enggau kitai bela bepantap enggau munsuh nya. Munsuh juga ngalah ke rumah kitai. Iya nyudah madah buka padah kin. Pia deh ko bala sida ke agi bepantap dia tang taja baka nya sida iya mending amat ke jako tuai rumah sida iya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah sida dia Usat endang tuai rumah Usat. Nya ke rauh rauh ngasuh sida ngetan ke rumah hari tadi hari lemai nya sida ke pantap deh. Sampai nyau ka badu nyau ka ambih sida dia empai meh tuai rumah nya enggau pantap. Tu nyu madah diri ka bepadah enda ngasuh orang bepadah ngagai rumah nyi. Nyadi nama deh nadai agi meh ninga nyawa iya ke rauh-rauh tadi. Laban iya nyau amat udah nurun bepadah kini nya enda muni jalai iya. Nyadi sida ke tinggal dia sama bela belaban enggau pangan diri enggau musuh deh. Kenu ko nyadi tak kerebak tawas ari orang ke ba rumah nya udah mih laban bala sida getah. Kenu ko cherita uhh nyadi taja pan orang dia udah abis nadai utai enggau pantap agi enda getah tu nurun ke tanah. Kenu ko duduk iya ati diri. Nyadi nyu tawas nal hari bala sida iya bela duduk magang sekali malik sida iya ngagai orang ke nyau ba puting Mekulu amat laban hari ili tu sida nganjak tadi. Merening sida peda getah agi bisi kumbai sida iya mati tadi deh. Apu nama nyin getah deh kumbai kitai mati. Pia deh ko nya iya ke bendar agi tadi iya ke peda. Pia deh ko sida sempun sida matu gisang bendar meh nya. Belaban enggau orang dia. Nyadi orang ke rumah nya, nya meh laban udah depungkal getah dulu magang. Nyu pedih endar sida iya ka bepechah. Nyu nyurut-nyurut kediri ke ulu. Iya ke dua tiga iko rarat kili ke udah ke demal ke bala mayuh. Nyadi datai dulu ba puting meh ke ulu kenu ko sida lalu ambih. Nyadi udah sida iya merening ngagai getah sida lalu bejalai ngagai getah kiya. Apu igat tak sangka kami udah meh deh tangkap munsuh. Nasib meh nya deh agi bisi. Pia deh ko sida iya nyadi getah enda memunyi agi berunding empai nyaut sida iya. Nyau lama udah nya, nya baru getah tu angkat empai nyaut sida iya getah tu. Angkat getah tu tadi tak lain pengawa iya lalu meresa semua entu pala ba ruai orang dia. Kenu ko nya laban hari nya udah tawas deh udah terang peresa siti peresa iya siti giga iya kiya giga iya kiya. Kenu ko tak nadai tepeda ka utai ke digiga iya. Heh nama utai ke digiga igat getah nya tak ngayam pala ke udah ulih orang. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida te enda ingat tuju sida ke datai kiya. Nyadi meda baka nya tadi getah lalu mansang ngagai sida kiya baru. Nya baru getah bejako enggau sida iya bah tau tunu rumah tu nadai ditu utai ke digiga kitai. Pia deka getah nama utai ke digiga dek digat tak meresa antu pala peda aku pia ku sida iya. Nek kati ku enda meresa antu pala meresa pala ke baru meh. Laban tuju kitai datai kitu ukai enda ka bebalas ke pemati aya tuai rumah tedung enggau apai iti. Pia deh ko. Getah bejako enggau sida iya. Kenu ko. Nya ke deperesa aku digiga aku. Angka bisi pala ke baru ditu. Ka debai aku pulai, pala seduai iya meh nya pala Gima enggau iya tedung nya. Tang nadai meda pala ke baru semua nya nyudah chelum magang udah lama. Pia deh ko Getah. Reti nya ukai ba rumah tu orang ke munuh. Entua aku enggau aya Gima nya. Pia deh ko Getah. Nyadi kitai anang guai pulai agi ngiga dini orang ke munuh entua aku nya. Pia deh ko Getah. Haa. Nyo nama deh sida dia nyu bekebengit mua sida iya. Laban udah umbas iya ga sida ke bepantap enggau orang ba rumah nya tadi. Getah engka empai dasai iya. Ninga getah tak agi ka ngemai laban tuju kiya endang sigi ngiga pala entua iya deh ka dibai iya pulai enggau pala apai iti. Kenu ko nya. Nyo meda baka nya kenu ko cherita sida nyu beperening pangan diri. Berasai meh kitai laban. Getah tu tak enggai belala. Enda bah enda ulih giga nya tu asal kitai tu udah mujur udah nadai nanggul. Nama mega ngiga lebih agi tu udah chukup pala ke ulih kitai tu. Udah kira tebalas lebih ari tebalas tes kayu rumah tembu laban kitai tu. Pia deh ko bala sida iya bejako enggau pangan diri. Kenu ko tang sida enda berani mansut nya ba getah. Nyadi nyu tawas enda lari getah lalu ngasuh sida nunu rumah. Tunu sida ari rumah kenu ko cherita sebedau nunu rumah nama utai ke bisi ba rumah nya dempa sida magang ngisi perut dulu. Nyadi leka kitai dulu. Ngenang sida tu ke udah makai nurun ke tanah lalu nunu rumah usat nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rauh-rauh ngasuh sida ke ngetan ke rumah tadi iya ka bepadah ngagai rumah anyi. Pia deka utai ke disebut maya iya ke ka mansang bepadah. Tang utai ke nyelai ba rumah nya orang indu nembiak enggau orang tuai nadai dep peda mati. Kati ku enda kada nya udah ngerari kediri. Nyo tempai entu banga lama sida iya udah nurun ke tanah rumah nya nya udah angus. Dinga sida iya. Nyawa orang ke datai ari ulu. Kenu ko tak nyau beterauh. Empai nemu anyi tu sida iya. Pia deh ko nyawa utai ke dinga sida kasak anyi pia enggau sida tembu ke nya. Nadai mayuh enti nitih ke peda bala sida nya. Pia deh ko. Utai ke didinga meh nya. Enda nemu nya amat munyi nya. Enda patut jaku nya jaku Iban tang. Utai ke dipadah ke orang ba tu munyi nya aku tu nitih aja. Angka sida nya dipelaba disangka sida iya. Kenu ko. Nyadi nyu bisi iya ke nyebut diri empu empai nemu anyi. Baru tu tadi. Baru udah bedengah. Tu nyu ngayung diri baru. Sida tu kitu. Legi meda meda iya enda sigi bai aku pia deh ko orang ke nyebut empu anyi ne tadi. Nyadi kenu ko cherita anyi tu meh orang ke munuh tuai rumah tedung. Nyadi bakih iya munuh gima aaa nya seduai tu ke ngempu kereja sebedau tu. Nya nama deh ninga utai ke beterauh sida lalu ngetan. Angkat magang sida sekali empai entu datai dia orang empai datai ba endur sida ke ngetan dia. Sida nyin tadi ari jauh bala sida anyi usat empu enggau meda rumah nya udah rembun-rembun asap udah angus deh jauh diri rumah anyi nya tadi. Nya kebuah nya nyelaun. Datai dia nyau tawas ari tu. Sekali sida iya meda getah. Tang enda nganti munsuh ke datai kia. Iya belanda. Nuju nyawa munsuh ke beterauh entara. Amat alit amat ati bala sida ke ari rumah niang tedung nya deh. Rumah laban nya ke nyu tuai rumah baru dia udah mati tedung nya tadi deh. Kenu ko cherita nyadi liai nyadi tuai rumah sida aku enda mengemerani tu nyadi tuai. Tu ti enggau kitai baru patut nyadi ketuai pengibun kitai pia deka ati liai bejako. Nyadi orang bukai sama pelaba aku engka tak baka nya magang runding. Nyadi getah tu enda nangi dia ninga nyawa orang mayuh manjung mansang kiya. Iya ke bisi ninga orang nya ke madah diri baru udah bedengah. Tu nyu ngayung diri ga munsuh legi meda pia deka nya kini dinga nyadi ke peransang getah iya perlu belanda ngagai sida ke nyawa kin. Kenu ko nyo nama deh datai din sida nyu besetap aja. Utai delaban sida yang ngelaban getah kenu ko. Nyadi getah tu laban ke amat tegal sereta kering enggai telih agi nya ga penyamai getah tu tadi kenu ko. Nyadi tau belaban meh getah enggau sida iya ke dia. Nyu enda datai ba bala sida agan bala sida sempun dia munsuh. Lama empai datai kia. Kenu ko empai datai ba rumah usat deh. Empai udah dalu ke getah dulu laban getah tebelanda nuju nyawa sida. Nyu din sida ke bendar pantang. Amat pama laban getah tu. Teng kechit kanan kechit kiba iya ngelaban bala munsuh dia. Nyu mayuh kapul-kapul ngapa bala munsuh deh. Kadang-kadang pama bisi meda Kayu ke ulih simpung ke simpung lalu nya ngasuh sida nyu enggai nyadi bejalai deh ngelaban getah. Nyadi getah nadai nangi ku nya kenu ko cherita. Sida iya nangi enggai nyadi deh. Ngachau magang utai nya. Nya enti tulang tu enda tegal semua utai asai ke ngachau magang. Tang enti tulang enda tegal nadai utai ke baka nya deh. Aaa nya baka nya ko laban getah tu. Kenu ko cherita nya, nyo nyo lama kelama sida bepantap nya baru bisi ulih tekelebus ke ari getah nyadi ngelebus sida ari getah agi mayuh ga bala sida agan, sida sempun, sida matu, sida gisang. Laban sida nya pen nyau ninga getah ke belaban dia danyak ke orang kin ga taja pen dudi angkat meh sida iya. Kenu ko cherita nya, nyadi nyo lama kelama Sida ke pantap dia orang ke ngesah tadi bisi ke menua puluh iko. Iya ke debai usat. Kenu ko cherita ngesah ke angkat tak kengka. Bala sida pengayau ba rumah anyi nya. Nyadi iya lalu ngiga orang ke madah kediri baru udah bedengah. Nyadi iya nya endang semampai nyebut muji diri empu belama empai nemu anyi tu. Iya deh ko iya. Empai lama siku sigi ga pala ulih aku. Nyadi baka nya ga gima enta deh. Ukai gima luyuh enta deh. Madah kediri baka anyi nya deh. Seduai iya bela bedengah sigi siko. Nyadi bala ke bukai nadai nadai bedengah laban dua iko aja semina tedung enggau gima. Nyadi dua iko bini seduai tepari asuh rari nya bini nya ke ngemai berita. Kenu ko nyadi maya nya udah temu nya mura ke munuh entua aku. Enggau aya gima. Pia deh ko. Getah. Kenu ko. Getah lalu ngusai ke nya amat. Kenu ko cherita lama sida iya belaban dia ngusai ke anyi enggau luyuh. Nyo. Nyo nama deh. Laban tau ukai semina dua iko nya aja ke ngelaban getah tadi. Nyadi iya ke belaban enggau orang bukai tadi baka nya ga belaban bala sida iya. Bala sida. Getah tu mayuh diri ga. Kenu ko endang sigi bala raban ari tuai rumah Tedung suba deh tuai rumah Liai au nyampau diri ga sida iya ke dia debai magang magang maya nya. Laban bebalas deh sigi bebai bala mayuh semina. Bala sida ke ari pila tu aja kena deh mayuh sida empat sempun batu gisang enggau getah tang pama tachak sida nya. Kenu ko cherita nyadi nyau kepuas sida iya bepantap dia peda luyuh dulu rebah laban getah. Kenu ko nya nyadi bala ke bukai bela udah betelengkai magang laban sida iya. Ku jaku ka ngesah Rumah Usat sekali tu sida iya ke ngesah ga nyu tembu. Nyadi tinggal anyi maya nya. Amat tanda jugau laban getah tu tadi deh. Laban iya ngasai kediri enggai telih. Anyi nya ka mantap iya lalu tangkap iya. Enda iya munuh anyi. Nya bala munsuh bukai udah nadai. Tangkap lalu tanchang iya udah nya. Enda nemu nama utai kena nanchang dia tang meh sida tu madah tangkap lalu ditanchang iya. Nya mih ke nanya anyi. Nentu ke iya nya meh ke munuh entua iya. Aaa baka nya ku utai ka ditentu ke. Getah tu. Nyadi enti anyi enda madah disayat iya ga lubah-lubah. Pedih enda mati lubah-lubah. Nyadi nyu becherita ama anyi nya amat seduai iya gima munuh dua iko munsuh iya ke benung ngereja uwi. Semina bini sida iya aja enda ulih gagai kami laban kenyau rari. Pia deh ko. Anyi becherita laban ke nyau ditanya getah amat amat. Ambih utai dipadah ka. Nyadi enda dibunuh getah jauh rumah kita ari tu pia deka getah umbas iya bejalai kin kira setengah hari ati bejalai berumban datai kin lagi. Pia deh ko Anyi nyadi meda baka nya mansang ngagai rumah rekin aku ka ngambi pala entua aku pulai entua aku ke dibunuh deh. Pia deh ko Getah nyadi orang bukai udah mati magang kenu ko cherita. Nyadi iya tu tadi keran ka mansang ngagai rumah Anyi kin. Amat. Orang dia nyu ngilik pala kenu ko. Nadai kala meda mensia ngemerani tu. Tu nyu baka ke begulai enggau antu, begulai enggau orang panggau, begulai enggau getah tu. Pia ku sida iya. Mayuh udah enggau begulai. Orang ke enggau ngayau enda mekala meda ngemerani tu nya deh meda. Kengka bala bakih ke dibai ari pila nya. Tak kering-kering tegal-tegal nya dipeda tang pemerani engka ka ne nadai baka Igat Getah nya. Iya kitai menua tu jauh pia deh ko sida iya muji tudah Getah ukai muji nama nya. Sida iya pen ka nangi-nangi dibai Getah ngagai rumah anyi kin. Nyadi anyi nya lalu diring iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi penyelai anyi tu deh enda entu ka nalai madah ke rumah sida ke amat amat. Kenu ko cherita tang laban ke dansak getah tu enggai enda sebut aja meh. Enti nitih ke ka dilimpang ka ke bukai tang iya ninga getah madah kediri ka ngambi pala entua pulai ka enggai enda tiki kia ka. Laban iya pun nangi enti niki ke rumah kada nambih sida serumah iya indu lelaki nembiak dipepat iya magang agi. Nya utai ke nangi ka nyi tu kebuah iya enda entu ka ngemai getah nya kia. Tang kati ku enggau baik ke bukai lagi nadai ga pala entua getah dia nyadi niki aja pajak ke pejalai. Iya menyau. Semak enggau rumah nya baru nyebut nya rumah kami meh nya rumah aku. Aku meh tuai rumah kami dia. Pia deh ko nya. Nyadi bala iya ke enggau deh deh. Bisi dia engka udah mati magang enggau magang nya ngesah rumah usat tadi. Luyuh udah mati iya ke bedengah pala siko. Pia deh ko Anyi. Nyadi meda baka nya engka amat udah mati magang meh bala ke bukai nya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya udah iya madah kediri nya rumah iya tak enda jugau tudah getah tu tadi laban siko nya endang sigi udah ditanchang. Jari iya tesimpung getah kenu ko rekung nama deh. Tak putus merekung tadi tubuh tak bejalai bukang nya deh agi bejalai. Kenu ko cherita maya pala iya nya ke putus sepumpung getah. Amat berani darah kapa ne pia Zambul dipumpung getah nya. Nyadi udah nya mati getah lalu ka niki ke rumah enggai malu ga sida sempun matu enggau gisang sida iya pan lalu. Enda jauh ari getah bela ka niki. Nyadi bala bukai entudi magang, bala sida liai agan au matan kenu ko cherita sida nabau sandah bela nitih magang. Enda sibut sebut orang ke bukai tadi endang nitih sida magang-magang. Nyadi sida tu baru ka niki ke rumah jam kitai ke nyau udah nyampau nan niki. Nyadi ka penda au cherita getah ba tusun ke 19 ditinggal ka aku ditu au. Nyadi aku arap ke kita teperindang au mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku au minta kita enda tau enda meh. Minta kasih kita amat amat subscribe. Like and share. Nya utai ke dipinta aku ba kita ngambi ke bisi nyadi ke upah aku becerita au. Nyadi ke peransang meh pia ko aku tadi. Nyadi nya aja terima kasih.